Okay, so today mình tiếp tục mà vớiជាមួយនឹង session ទី2នៅក្នុងមុខវិជ្ជាយើងគឺ optical communication អញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងចូលទៅក្នុង session ទី2យើងដែលមានចំណងជើងថាជា optical fiber waveguide ហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំបានផុស material មួយចំនួននៅក្នុង Google Classroom យើងអញ្ចឹងសូមចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាចឹងនៅក្នុងនេះមាន material ដែលឥឡូវបច្ចុប្បន្នគឺមាន3 material នៅឡើយទេគឺ material ទី1គឺ session guide អញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងគឺនឹង review summary ខ្លីពីតើអ្វីដែលយើងនឹងរៀនក្នុងមេរៀនហ្នឹងដូចយើងបញ្ជាក់នៅក្នុងនេះគឺតើនេះនឹងរៀនពី history ជាមួយនឹង fiber technology optical fiber ហ្នឹងតើប្រវត្តិវាយ៉ាងម៉េចព្រោះក្នុងការរៀនបើសិនជាយើងគ្រាន់តែរៀនពីវាយើងអត់បានស្វែងយល់ថាប្រវត្តិសាស្ត្រវាកើតមកពីណាយើងអត់មានអារម្មណ៍ថា appreciation យើងអត់សូវយល់ពីតម្លៃវាទេអញ្ចឹង technology វាអត់បានតិចម្ដងអញ្ចឹងយើងយ៉ាងហោចណាស់យើងគួរតែដឹងថាតើវាកើតមកពីណាហើយ direction វាទៅខាងណាទៀតអញ្ចឹងដើម្បីយើងជាអ្នកបច្ចេកទេសយើងដឹងថាទិសដៅទៅថ្ងៃក្រោយយ៉ាងម៉េចហើយផលប្រយោជន៍វាយើងអាចមើលមាន vision និយាយថាទៅថ្ងៃក្រោយបានហើយនៅក្នុងហ្នឹងយើងនឹងនិយាយពី ray series អញ្ចឹងយើងនឹងប្រើទាក់ទងជាមួយនឹង Snell law ទ្រឹស្ដី reflection refraction មួយចំនួនទាក់ទងជាមួយនឹង light propagation ហ្នឹងហើយនៅក្នុង ចំពោះទី2នឹងក៏ផងដែរក៏យើងនិយាយពី electromagnetic អញ្ចឹងទាក់ទងជាមួយនឹង mode series for optical propagation electric fiber ហើយក្នុងនោះនឹងនិយាយពីមាន2 mode single mode ហើយនិង multi mode ប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះយើងនឹងសិក្សាពី single mode សិនរបស់ fiber optical fiber ហ្នឹងហើយនឹងមានបន្ថែមទាក់ទងជាមួយនឹង photocrystal fiber ហើយបន្ថែមនេះទៀតយើងនឹងមាន exercise មួយចំនួនដែលយើងនឹងសាកល្បងធ្វើអូខេអញ្ចឹង session ហ្នឹងជា whole ត្រឡប់មកវិញ module ទាំងនេះនឹងអាចនឹងចំណាយដល់2 session អញ្ចឹងនេះជា session ទី1ដែលយើងនឹងប្រើសម្រាប់ module នេះអញ្ចឹងយើងនឹងចូលទៅក្នុង history របស់វាសិនអញ្ចឹងរាល់មួយផ្នែកនៃចំណុចហ្នឹងគឺនឹងមានដែលយើងដាក់ point bullet point នេះគឺនឹងញែកដាច់គ្នានៅក្នុង material ខាងក្រោមដែលយើងឃើញអញ្ចឹងនិយាយពីទ្រឹស្ដីសំដៅគឺ history របស់ optical fiber ហើយចូលទៅ ray series material បន្ថែមទៀតនឹងកើតខ្ញុំនឹងបន្ថែមនៅក្នុងនៅអនាគតមុខនេះអូខេអញ្ចឹងយើងនឹងបកចូលទៅ history អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះមានខ្ញុំឲ្យ request យើងទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូ2ដោយសារតែយើងពេលយើងបើកក្នុងនេះយើងអាចឃើញវីដេអូនឹងទូចអញ្ចឹងខ្ញុំបើកចេញមកក្នុង YouTube ខាងក្រៅនេះតែម្ដងគឺតាក់ទងជាមួយនឹង reflection តាក់ទងជាមួយនឹងរបស់ fiber optic អូខេហើយនឹងតាក់ទងជាមួយនឹងតើគេ produce fiber optic យ៉ាងម៉េចមុននឹងយើងចូលទៅ wave ray transition របស់ optical អញ្ចឹងយើងអាចចូលមកក្នុងធំនេះហើយយើងមើលទាំងអស់គ្នាតែម្ដងThis remarkable video from February 1966 shows Charles Kao, the pioneer of optical fiber communication, working in the laboratory. It shows him experimenting with a prototype, hair-thin optical fiber made of glass. He was part of the British team that first proposed that huge quantities of information might be carried over vast distances by this novel means. The drawing tower's oven heats one end of the preform to 2,000 degrees Celsius. The glass softens. Gravity helps pull it down, like honey dripping from a spoon. Then, using a glob of glass as a weight, they stretch the soft glass and keep stretching it until they formed a thin glass fiber. A series of pulleys measures the tension on the fiber as it's being drawn. A special monitor makes sure the fiber's precisely the right diameter, 125 micrometers. That's about 1/8 of a millimeter thick. Then the fiber passes through UV lamps that bake on an acrylic coating
to protect against dust and other contaminants. Finally, the fiber is rolled onto a drum. In 1985 to 155 million bits per second. A remarkable thing happened. Data started being transmitted over optical fibers. In the early 1990s, 2.5 billion bits per second. But that's where we hit engineering limits. We exploited different properties of light with wavelength division multiplexing. You can place different colors of light onto a common channel. First 2, then 4, then 8, now up to 100 different wavelengths. By 1995, each color signaled at 10 billion bits per second. But then we hit limits again. So what did we do? Coherent technology was a completely different way of utilizing the properties of light. In the past, we only had one dimension, we could switch light on and off. With coherent, we suddenly had 2 more dimensions to use. So we constructed signaling formats that used the notion of phase but also of amplitude. Then we were using the polarization of the optical signal. Now with the coherent, suddenly we could do 10 times more capacity. So we came out with the first 100G in 2010. Then we quickly followed up with 400G first field trials actually in 2012. Now, a single fiber can carry up to 10 terabits of information per second. And yet, we've gotten to the point where that's not going to be enough. The challenge to further increase capacity is more difficult than it has ever been. We are running out of options. We are now at the fundamental limit where we cannot go further because of laws of physics. So what we're trying to do now is exploiting space as the final frontier. The vision of the future is the concept of spatial multiplexing. So one strand of glass the width of a human hair could have 10 or 20 or 40 cores in it. With spatial multiplexing, we could break the petabit per second barrier, which is 10 times more than what we had before. So at the same time, we need to work on something else, but radically different. In the past, we often used optics only as a big dump pipe to pump through capacity. The capacity growth is not sustainable anymore. We need to change the game. Microsystem Integration Laboratories has developed the world's first automated optical fiber cross-connect equipment. This equipment uses robotic technology to automate optical cross-connection and its management. This optical cross-connected equipment can be operated remotely from the operation terminal. The robot mechanism disconnects an optical connector plug as instructed, cleans the end face of the optical connector plug, and then connects it to the optical adapter specified. Authentic access to the product library. So they have to have a data cache which is big enough to hold the data for this 24 hours. And we are pretty confident that we can get the robot repaired within that time. And it could work every time we really have a problem. Okay, សួស្តីម្ដងទៀតចឹងខ្ញុំយើងត្រឡប់មកវិញតើតើជាមួយនឹង history របស់ optical fiber ហ្នឹងដូចយើងបានមើលនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងគឺប្រវត្តិសាស្ត្រនៃការ develop technology ហ្នឹងវា
ก็ปัดวิมีนยูชินังโดยยังแจกจังนักเซสชันที่มวยคือยังมนุษย์วันปลาไลฟ์ปลือนึกนำไปคอมเคทของปีสมัยโบราณแบบนั้นตอนใต้ก่อนนะถ้าตันในไปยังเชียนจะเน้นรอจำนวนตันไหนนั่นคือวิมีนจำนวนติดต่างๆมีทางยังไงไปจูนตันไหนติดดองจังhay thì chẳng ai có việc bàn lại đại chẳng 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 ai cách hàng nó bị mấy bữa đàn mà nhưng khơi tha advance trong video nó phải chạy tha advance nó nằm một con rồi đọc chặt cái sản phẩm rồi đọc máu nhưng ai chặt thôi vì miền advancement cho mỗi năng optical fiber một hai để sang tại sản phẩm rồi đọc nó cứ miền từ đầy cả bạc cả các bạn kể bạc cả từ đầy series đại support cho mỗi năngรูปมนต์เซนđể dựng đèn những engineering những thực cả năng đam mê thực cả cái này miềnรูปมนต์từ đầy cái này là cả power loss zen đam mê đăng hạt communication nó viết tới bạn bên nào chẳng á chẳng trong sản phẩm rồi đọc nó cứ cho bạn vì miền theoretical study chạy lẹ đểประกาศหลังchẳng vì sản phẩm rồi đọc nó cứ chấp đào vì slow program vì slow để sao tại vì miền trước đây chẳng mình thay vì engineering vì miền limitation chẳng vì tất cả Optical trong bài sao chẳng program từ là hỗ đó cho năm 1900rồi tung cho năm 1900rồi ha tôi sẽ watch sản phẩm rồi ha sắp nữa cứ miền significant mỗi cứ tệ tông cho mỗi nắng vậy để dừng vậy ta cô chạm vào nó cứ tệ tông cho mỗi concept này cladding cảประการ concept này claddingរបស់ dielectric យើងនឹងចូលទៅមើល cladding បន្ថែមទៀតឬក៏បើយើងចាំនៅក្នុង session ទី1 concept របស់ optical fiber គឺមានខាងក្រោមនេះខ្ញុំនឹងគូររូបបន្ថែមបើសិនជាយើងគិតថាខាងក្នុងនេះជា core យើងដាក់ពណ៌ឲ្យពណ៌ក្រហមដែលជា core អូខេនេះយើងថា cross section របស់វាអញ្ចឹង cladding គឺជាមិនមែនជាស្រោមទេប៉ុន្តែជាប្រភេទជា optical ជាប្រភេទ optic material ដែរមានន័យថាពាក្យថា optic material មានន័យថាវាអាចញ៉ាំឲ្យពន្លឺនេះឆ្លងកាត់វាបានងាយស្រួលប៉ុន្តែភាពខុសគ្នាគឺតែតកតងជាមួយនឹងយើងហៅថា refraction index របស់វាដែលខាងក្នុងរបស់ cladding ដែលយើងហៅថា cladding ហ្នឹងនេះគឺ cladding ហ្នឹងហើយខាងក្រោមហ្នឹងគឺយើងតាំងដោយ refractive index វា n អងចំណែក refractive index របស់ core នេះគឺ n ដែលនេះជា core យើងគូនេះជា core optical fiber ហ្នឹងអញ្ចឹង refractive index របស់ cladding core គឺខុសគ្នាតាមតិចទេ cladding ខាងក្រៅនេះ refractive វាខុសគ្នាប្រហែលជា 0.1% ឬក៏ 2% ទេអញ្ចឹងអានេះជា concept ដែលយើងយក material ប្រភេទដូចគ្នាដូចជា optical fiber ដូចគ្នាប៉ុន្តែមាន refractive index ខុសគ្នាអញ្ចឹងវានឹងផ្ដល់ property ទៅលើ communication យើងនឹងមើលក្នុងផ្នែកទ្រឹស្ដីនៅខាងមុខទៀតតើវាជួយបានយ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែជា concept គឺឆ្នាំ2050នោះគឺការបង្កើតថាដើម្បី communication มันអាចដាក់ទៅកែវកញ្ចក់ core ជាកែវជាចឹងបានទេយើងត្រូវដាក់ cladding ដើម្បីបង្កើត idea នោះអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីហ្នឹងគឺ concept នោះត្រូវបាន value celebrate គេយកទៅ engineering បន្ថែមអញ្ចឹងរហូតដល់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ1960ឆ្នាំ1900គឺឆ្នាំជាក់ស្ដែងគឺឆ្នាំ1966គឺខាវសំទោស AO ខាវហើយហកខំហើយនឹងword អូខេហើយ words គឺនៅពេលហ្នឹងគាត់បង្កើត fiber សម្រាប់ communication ហ្នឹងនៅពេលហ្នឹងគឺ attenuation គាត់បង្កើត cable ដែលគម្រោងរបស់ឆ្នាំ2060ហ្នឹងគឺ develop លើហ្នឹងគាត់បង្កើតជាក់ស្ដែង practical fiber optic តែម្ដងគឺបាន attenuation គឺចំនួន100 dB ក្នុង1គីឡូម៉ែត្រចាំមានន័យថា attenuation យើងដឹងហើយគឺជា loss របស់ power ដល់ពេលហ្នឹងគាត់ develop បាន
dB ក្នុង1 km អញ្ចឹងបើយើងធៀបមួយ standard សម័យវាធំមែនតើប៉ុន្តែបើក្នុងពេលហ្នឹងគឺវាជារបស់ដែលគេ celebrate ទៅវាបំបែកអតីតកម្មសម័យអញ្ចឹងconcept វិធីក្នុងការបង្កើតរបស់ខាងហ្នឹងគេអាចចាត់ទុកថាជាគាត់ជាអ្នកបង្កើតបៃតាងនៃបង្កើត optical fiber communication ក៏បានគាត់ break record នៅពេលហ្នឹងអញ្ចឹងត្រូវបានគេ concept របស់នៃការផលិត optical fiber របស់គាត់ហ្នឹងត្រូវបានគេយកមក develop បន្តមានន័យថាកែសម្រួលបន្តទៀតរហូតដល់ឆ្នាំនៅបន្ទាប់ពីហ្នឹងគឺឆ្នាំក្នុងនេះអត់បានបញ្ជាក់ឆ្នាំទេប៉ុន្តែត្រូវបានគេ develop បន្តទៀតគឺគេតម្លាក់រហូតដល់ 4.2 dB ក្នុង1 km yes គឺ develop លើ concept របស់គាត់ហ្នឹងដូចយើងដឹង engineering វាអាចទៅផ្លូវច្រើនមានអ្នកខ្លះទោះបីជាប្រើ optical fiber ដូចគ្នាមកប៉ុន្តែ concept នៃការផលិតនិងការធ្វើគឺខុសៗគ្នាអញ្ចឹងវាមានផ្លូវច្រើនប៉ុន្តែដល់ពេលចាប់ពីឆ្នាំ2016ហ្នឹងគឺគេយក concept របស់ខាវហ្នឹងគឺយកមកប្រើហើយ develop បន្តអញ្ចឹងគេតម្លាក់ពី 100 dB រហូតដល់ 4.2 attenuation ហ្នឹងគឺ dB ក្នុង1 km អញ្ចឹងដូចយើងឃើញហ្នឹងគឺក្នុងទសវត្សរ៍រហូតដល់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ1900ទសវត្សរ៍អូខេ1990ជាងហ្នឹងការអភិវឌ្ឍផ្នែក engineering តែតងជាមួយ optical fiber ហ្នឹងវាបានច្រើនហើយ bit ហើយមានន័យថា attenuation គឺទម្លាក់មែនតើចាអ្វីដែលសំខាន់ជាងនេះគឺតកតងជាមួយនឹងព្រោះកាលណាយើងនិយាយ attenuation វាតកតងចម្ងាយដែលទិន្នន័យបញ្ជូនទៅប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវគិតមកតង់ទៀតគឺតកតងជាមួយនឹងបរិមាណនៃទិន្នន័យដែលបញ្ជូនបានក្នុងពេលជាមួយគ្នាអញ្ចឹងរហូតដល់ឆ្នាំទសវត្សរ៍90គឺ challenge ដែលគេធំបំផុតនៅពេលហ្នឹងគឺមិនមែនតកតងជាមួយនឹង loss របស់ power ដូចជា attenuation ហ្នឹងទេគឺតកតងចំនួន bit ដែលយើងអាចបញ្ជូនបានក្នុងពេលជាមួយគ្នា simultaneously ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងយើងឃើញថាអូខេជា rule concept នៃ communication របស់ដែលយើងធ្វើដែលយើងអាច communicate បានទៅលើហ្នឹងគឺ time អញ្ចឹងtime ហ្នឹងគឺដូច optical fiber អញ្ចឹងយើងបញ្ជូនវាក្នុងរយៈពេលវាជា digital អានេះយើង detail ពីក្នុងការបញ្ជូនប៉ុន្តែជា simple concept យើងបញ្ជូនវាក្នុងទម្រង់បែបហ្នឹងអូខេបើសិនជាមានពលឺគឺមួយបើសិនជាពលឺអត់មានឬក៏ទាបក្នុង time ហ្នឹងគឺនេះគឺ t អញ្ចឹងវានឹងធ្លាក់ទៅជា0អញ្ចឹងអានេះជា digital communication អញ្ចឹងបើសិនជាយើងបញ្ជូនទិន្នន័យដែលត្រូវការមក package ត្រូវការរយៈពេល1វិនាទីអញ្ចឹងយើងចង់បញ្ជូនទិន្នន័យច្រើនពី package 3 package យើងត្រូវរងចាំចាប់មួយសិនមកបញ្ជូនទិន្នន័យ package ទី2ទី3តទៀតអញ្ចឹងយើងត្រូវការ time អាហ្នឹងជា dimension ទី1ដែលគេ explore ហើយបន្ទាប់ពី dimension របស់ time គឺយើងឃើញថាត្រូវបានគេយក concern គឺតកតងជាមួយនឹងwavelength ដែលយើងហៅថា frequency គឺដែលយើងឃើញហ្នឹងពលឺវាមាន spectrum របស់វាតកតងជាមួយ frequency តកតងជាមួយ wavelength របស់វាហ្នឹងអញ្ចឹង spectrum ហ្នឹងបើសិនជាយើងមាន sensor ដែលអាចចាប់ញែកពលឺដាច់ពីគ្នាបានមានន័យថា wavelength A wavelength B wavelength C ក្នុងពេលជាមួយគ្នាដំណើរការក្នុងពេលមួយគ្នាអញ្ចឹងក្នុងពេលហ្នឹងយើងអាចបញ្ជូនទិន្នន័យដែល differentiate គ្នាបានអញ្ចឹងអានេះជាទម្រង់មួយដែលយើងប្រើសម្រាប់ communication គឺ wavelength ឬក៏ frequency របស់ពលឺហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងគេក៏ explore វាដែរបន្ទាប់ពីគេបង្កើតពូ wavelength វាមានកម្រិតវាតកតមួយ sensor ដែលអាចចាប់បានណាអញ្ចឹងវាមាន limitation របស់វាដែរអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការ wavelength គេប្រើវានៅជាមួយទៀតគឺ phase យើងដឹងហើយ phase ក្នុងការ signal គឺតកតងជាមួយនឹង delay របស់វាហើយបន្ទាប់ពី phase ដែលយើង explore គឺវាមានតកតងជាមួយនឹងអញ្ចឹងវា copy phase ហ្នឹងវាមាន dimension ផ្សេងទៀតដែលគេអាចប្រើដើម្បីបញ្ជូនទិន្នន័យក្នុងពេលជាមួយគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងគេ exploration តកតងជាមួយនឹង concept អស់ហ្នឹងហើយក្នុងហ្នឹងក៏រួមមានដែរយើងឃើញនៅក្នុង video clip ចុងក្រោយហ្នឹងគឺគេ explore ទៅលើតកតងជាមួយនឹងយើងគេហៅថា spacing អូខេ spacing ហ្នឹងគឺតកតងជាមួយនឹងតើគេអាចដាក់ខចូលជាមួយគ្នាបានក្នុងប្រមាណក្នុងពេលជាមួយគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជា
mà core អាចបញ្ជូនទៅនៃទៅលើ time wavelength phase អញ្ចឹងគេអាចបញ្ជូនទៅនៃប្រមាណ core ជាមួយគ្នាបើយើងធៀបជាមួយនឹង computer យើងសម័យវាជា similar concept ជាមួយនឹងដែលយើងហៅថា parallel computing ដែរគឺថងពេលជាមួយគ្នាតែយើងអាចយកទិន្នន័យមកបាច់អញ្ចឹងមកគណនា computer ឬ computation មកដុំយើងអាចបំបែកទៅជាទូចៗច្រើនហើយនេះ concept នៃ spacing គឺដូចគ្នាទិន្នន័យមកដុំធំយើងអាចបញ្ជូនបែកវាទៅជាទៅបានបញ្ជូនយ៉ាងម៉េចឲ្យបានទិន្នន័យបានទៅដល់គោលដៅហើយ reassemble ទិន្នន័យឡើងវិញដោយអត់មាន loss អីចឹងចាហ្នឹងជា concept របស់ spacing អញ្ចឹងវាជា exploration ក្នុងការបង្កើនចំនួនបរិមាណនៃទិន្នន័យដែលយើងអាចបញ្ជូនបានទៅលើ optical fiber ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងនឹងមើលទៅលើវីដេអូមួយទៀតដែលនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងតើ concept នឹងការធ្វើ optical fiber តើគេ produce វាយ៉ាងម៉េចដើម្បីយើងចេះហើយយើងយល់ពី process វាមួយចំនួនយើងអាច appreciate technology ដែលវាមានហ្នឹងអូខេអរគុណច្រើន Every time you talk on the phone or go on the internet, what you say or type travels to its destination through fiber optics. Voice and data gets transmitted via pulses of light through hair-thin glass fibers. Those fibers start out as large glass tubes. First, workers unwrap the tubes. Then they submerge them in a corrosive bath of hydrofluoric acid that removes any oil residues. Then they set a tube into each end of a lathe. As the tubes spin, they're heated with a hydrogen-oxygen flame. When the glass turns white, it's getting close to hitting peak temperature. At about 3,500 degrees, the two tubes fuse together. They put this new longer tube onto another lathe. As the tube spins, they inject a mixture of chemical gases inside, while a traversing burner heats everything up. The gas mixture contains liquid forms of silicon, an abundant chemical element found in nature, and germanium, a chemical element similar to tin that's used as a semiconductor in transistors and other electronic devices. As the gases heat, they undergo a chemical reaction that leaves a white soot on the inside of the glass tube. The heat fuses the soot, forming what will eventually become the core of the optical fiber. The glass tube itself will form the fiber's covering. When there's enough fused soot, they turn up the heat until the soot itself turns into glass. Then they heat the glass tube enough to soften it, and to soften the new glass inside. The intense heat eventually makes the tube collapse on itself to form a solid rod. The internal structure of the optical fiber has been achieved. But it's in the form of a big bulky rod called a preform, so the next step is to thin it out. First, they excise the preform from the uncollapsed section of the glass tube. Then they install it vertically into the drawing tower, which will draw out the final shape. The drawing tower's oven heats one end of the preform to 3,600 degrees. The glass softens. Gravity helps pull it down, like honey dripping from a spoon. Then, using a glob of glass as a weight, they stretch the soft glass and keep stretching it until they formed a thin glass fiber.
A series of pulleys measure the tension on the fiber as it's being drawn. A special monitor makes sure the fiber is precisely the right diameter, just 5/1000ths of an inch. Then the fiber passes through UV lamps that bake on an acrylic coating to protect against dust and other contaminants. Finally, the fiber is rolled onto a drum. From here, it's either shipped out as is or put into a cable. Fiber optic cables are expensive to produce, but they're smaller and lighter than traditional copper cables. They carry more information and need fewer repeaters to keep the signal from deteriorating. And unlike copper cables, they're immune to electromagnetic interference. They're also hard to tap without being detected. And all of this is made possible by a complicated process based on a very simple principle: light traveling through glass. Okay, អរគុណច្រើនយើងមើលវីដេអូនឹងទាំងអស់គ្នាហើយដែលយើងឃើញបញ្ជាក់អញ្ចឹងវាមាន process មួយចំនួនដែលយើងឃើញពី technology ជាមួយនឹង Your type travel. Okay ខ្ញុំនឹង mute ខ្ញុំនឹងនិយាយបន្ថែមពីលើហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាក់ពីវាតទៅមួយ history ដែលយើងឃើញអញ្ចឹង progress នៃការធ្វើហ្នឹងមិនមែនមានថាយើងបង្កើតមកភ្លាមទេដែលយើងឃើញ process ដំបូងគឺយើងគេយក glass ហ្នឹង Okay បាត់ហ្នឹងគឺគេបង្កើត glass ហ្នឹងដោយយកពីដែលសម្អាតតមកគេសម្អាតវាអីចឹងហើយយើងឃើញ concept មួយដែលវាលេចចោលហ្នឹងគឺតើតើគេ mix glass នេះបញ្ចូលគ្នាហ្នឹងហើយជាមួយនឹងmaterial មួយចំនួនដើម្បីធ្វើវាខ្លះទៅជា dielectric ដែលយើងនិយាយថានៅក្នុងដើមទសវត្សរ៍ឆ្នាំ1900 dielectric គឺឆ្នាំ1950ហ្នឹងគឺជា concept ដែលគេបង្កើតហ្នឹងអញ្ចឹងគេមិនមែនតែយកតែធ្វើ silicon ទៅដុតនេះទេត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យវាមាន refraction index តាមដែលយើងកំណត់បានអញ្ចឹងអភិរយនៃ material ដែលគេមើលបញ្ចូលទៅក្នុង silicon ជា glass ហ្នឹងគឺត្រូវតែ precise ដើម្បីបានកម្រិត refractive index ដែលគេចង់បានហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងអាហ្នឹងជា concept ដែលយើងបង្កើតឃើញនៅក្នុងហ្នឹងហើយដែលយើងឃើញហ្នឹងនៅពេលដែលគេបានដុតវាបញ្ចូល element ហ្នឹងហើយវា glass ហ្នឹងវានៅចុងក្រោយវាខ្លាចជាដុំមូលដែលជា core កដាលហ្នឹងប៉ុន្តែវាជាដុំធំអញ្ចឹងមូលហេតុហ្នឹងហើយដែលគេត្រូវធ្វើឲ្យ process ហ្នឹងវាទៅជាកាត់ទាញដូចយើងឃើញហ្នឹងវាជាដុំធំហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវទាញវាឲ្យខ្លាចជាកម្រិតសាយdiameter វាហ្នឹងតាមយើងចង់បានព្រោះយើងដឹងដាក់ cable កាន់តែទូចអញ្ចឹងវាមានវាអត់សូវបាក់ស្អីអញ្ចឹងគេធ្វើទាញហើយវិធីដែលគេទាញហ្នឹងគឺវាមិនជា complicated ទេគេយកវាទៅដាក់នៅក្នុងយកវាពេលវាបានសាច់វាមាំអញ្ចឹងហើយគេយកវាទៅដុតដាក់ក្នុង tube ដែលវាមានកម្ដៅខ្លាំងដូចមិញដូចជា 3000 degree ជាងអូខេដាក់ក្នុង tube នេះបន្ទាប់ពីឆ្លងកាត់ tube ហ្នឹងវានឹងដោយសារវា silicon វាដុតអញ្ចឹងវានឹងចាប់ផ្ដើមធ្លាក់អញ្ចឹងគេប្រើទៅទស្សនីយផែនដីទេដើម្បីទាញវាធ្លាក់ចុះមកក្រោមអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងបន្ទាប់ពីគេបានវា slow ពួកគេអត់ទាញបខំវាទេគេឲ្យទស្សនីយផែនដីទាញមកខ្លួនឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលមុនដំបូងវាធំដូចយើងឃើញហ្នឹងវាធំដល់ពេលវាដាច់នេះចូលទៅ tube ដែលគេដុតជាឡកម្ដៅហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាធំវាខុស size ដែលយើងអត់ចង់បានអញ្ចឹងគេរងចាំរហូតតទៅវាហ្នឹងoptical cable ហ្នឹងវាស្មើទំហំដែលគេចង់បានហើយបានគេកាត់ផ្ដាច់វាមានថាឃើញគេកាត់ផ្ដាច់កន្លែងនេះគេកាត់ផ្ដាច់វាដើម្បីអូខេទំហំប៉ុណ្ណឹងគឺគេចង់បានហើយអញ្ចឹងគេកាត់ផ្ដាច់វាដើម្បីកុំឲ្យវាមាន weight បន្តទៀតព្រោះកាលណាយើងដាក់ទម្ងន់កាន់ធ្ងន់អញ្ចឹងវានឹងទាញសរសៃហ្នឹងកាន់ទូចទៅជាងនឹងទៀតអញ្ចឹងពេលគេកាត់ផ្ដាច់វាហើយគេទៅធ្វើការយកវានឹងកំណត់សាយកំណត់អានេះជាអ្នកកំណត់ថាអូខេសាយពេលហ្នឹងគឺគ្រប់គ្រាន់ហើយអញ្ចឹងគេឲ្យវាប្រហូរចេញមកក្រៅយកតែប៉ុណ្្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងមានឧបករណ៍ផ្សេងៗដើម្បី make sure ថាកាលពីគេកំណត់សាយគេទៅបាញ់ស្រោមវាដូចបាញ់គេបាញ់ស្រោមការពារកុំឲ្យមានធូលីទៅជាប់វាបន្ថែមអូខេមាន poly វ៉ាផ្សេងៗហើយចុងក្រោយគឺយកវាទៅដាក់នៅក្នុងដូចរបបដូចយើងរបបខ្សែភ្លើងអញ្ចឹងប៉ុន្តែនេះវាមក clean វិញជាងអូខេ
ហើយជាចុងក្រោយធ្វើតែ testing ផ្សេងៗហ្នឹងទៅលើ cable ហ្នឹងជា process នៃការផលិតរបស់optical fiber ហ្នឹងប៉ុន្តែវាឆ្លងកាត់រយៈពេលដូចយើងឃើញវាជា history រយៈពេលយូរនៃការអភិវឌ្ឍ technology បែបហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងនេះជាចាប់ខ្ញុំគិតថាវាចាប់ផ្នែកទី1នៃមេរៀនយើងតាក់ទងជាមួយនឹង history ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងចុងមេរៀនហ្នឹងនឹងមាន quiz មួយដែលខ្ញុំនឹងតម្លាក់ឲ្យពេលក្រោយសង្ឃឹមថាយើងយកទៅមើលហើយឆ្លើយ quiz នឹងទាំងអស់គ្នាហើយវាជាផាននៃ homework របស់យើងដែរអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងផ្នែកទី2យើងនឹងចូលទៅដល់ ray series ហើយនឹងតាក់ក្នុងផ្នែកនឹងការទ្រឹស្ដីហើយនឹងការគណនាមួយចំនួនទៀតអូខេយើងនឹងជួបគ្នាក្នុងផ្នែកបន្ត